Oh yes, Nsako the poet, Memotswadi, Tieleja Tapelo ya Katle, ke rapela ke tlhabušitše lentšu ga ke gane o le godimong eupša ge e le lefase lona le nkweša bohloko meloko le metswalle ba mphediša boima mathata ka moka a thomile ge o fetša go hlokofala ge e le go lakela pele a ke gane mma o be o sena selo ka nnete ke ngwana wa tšhiwana eupša ga ke rate ge ba mpitša legodu mma ke re papa ga a nrate go dula le papa ka ntlong ye tee o no swana ke le ntlong leswiswi ka tšatši letšatši ke bethwa ke yena go bethiwa ga ke gane eupša ke ka baka la eng a mbetha ke sa dira selo